Lxir mara fell-awen, 11:05 n ddqayeq, am akken i d-teslam, tadwilt n tcerɛit yellin yid-wen si tura kalama d ttnaṣfa n wass, dɣa i wass-agi di lehna, ad d-nawi ameslay ɣef lḥiǧ s umata, akken i teẓram, tebda déjà, ruḥen kra n lḥeǧǧaǧ dagi di lwilaya Tizi Uzzu, ad truḥ terbaɛt tamezwarut ssmana-agi zdat-neɣ di lehna. Dɣa ilmend wayagi nehder ciṭṭaḥ akked Mass Burbia, Ccix Burbia, ad yili yid-neɣ si tura akka alamma d ttnaṣfa n wass. Ad nehder waḥed akkenni 15 n ddqayeq ar 20 n ddqayeq ɣef azal i yesɛa lḥiǧ, i yesɛa lḥiǧ, akked d acu l'arkan-ines, d acu i ilaq yiwen ad ixdem, d acu i ilaq ad ixdem. Sin akin ad nekfu s nnaṣayeḥ i ilaq ad t-id-nefk ɣer taggara. Ar taggara, kunwi tzemrem ad d-tessiwlem ar sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ulac 26 12 90 41, ulac 26 12 90 44, s lferḥ d ameqqran neṭṭef isawalen-nwen. Axir a Ccix, merḥba yes-k. Axir lɛafiya, ssalam ɛlikum, ssalam a Linda. Akka, tanemmirt-ik. Niɛuz Rebbi. Uqbel kan, Anis, ad neṭṭef, suref-iyi, Anis, mazal ur d-nettaṭṭaf ara isawalen. Nniɣ-d di tazwara akkenni, ṭṭef-d asteqsi-ines, Anis, xas ulamma yella-d usiwel, ṭṭef-d asteqsi-ines berra usawaḍ, axaṭer tura, akken i d-nniɣ, ad nemmeslay ɣef lḥiǧ, ɣef azal i yesɛa lḥiǧ, dɣa Mass Burbia, dɣa ad nezwir dɣa lfeḍl neɣ azal i yesɛa lḥiǧ, d acu i nezmer ad d-nini? Kem iɛuz Rebbi, Linda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إن شاء الله tamezwarut, lǧumuɛa-agi, lǧumuɛa lmubaraka, ad d-yawin lxir, ad d-yawin lehna, ad d-yawin lferḥ, ad d-yawin ccfa i yimuḍan, ay yesferḥen, amek i qqaren kagi tura imdanen, ama d irgazen, ama d tilawin, ama ad d-ifk lmektub tlawin, i d-yessawalen aṭas ar umaṭṭaf-agi n Ṛṛadyu Tizi Uzzu. Ṣṣeḥ akka, yeɛni aql-aneɣ di muqar mawsim lḥaǧ. Yeɛni aql-aneɣ d'abord aql-aneɣ deg uggur umi neqqar du lqiɛda. U lḥeǧ, yeɛni yefreḍ-it-id Rebbi di ugguren-agi umi neqqar l-ashhur lḥurum. Illa du lqiɛda, illa du lḥiǧǧa, illa muḥerrem. Ma yawḍa ar di lḥiǧǧa, dinna ad yebdu lḥeǧ n ṣṣeḥ, ɣef wannect-agi i s-isemma, yeɛni, Rebbi di lḥiǧǧa, neɣ akka i yettwasemma uqbel amezruy-agi n ddiyana tineslemt. Ma d-nas ad nwali lḥeǧǧ-agi d ṛṛukn, d tigejdit n tigejda n lislam, بني الإسلام على خمس. Rebbi yebna ddin n lislam aneggaru ɣef xemsa n lumuṛ, yerra ccahadatan, mbeɛd yerra umi neqqar taẓallit, iqamet ṣṣalat, tumma yerra leɛcur, ita zzakat, tumma ṣawm Ramaḍan, ad yuẓam yiwen aggur deg useggas, tumma yextem Rebbi sebḥanu ddiyana tineslemt, umi neqqar nekni lḥeǧǧ. وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. Win i s-izemren, win yesɛan tazmert. Lḥeǧǧ-agi d tarkint, d tagejdit, d rukn min arkan lislam. Tagi d tamezwarut. Ma d-nas ad nwali lfeḍl i yesɛa amdan ma iḥuǧǧ-d, acu yesɛa, acu azal, acu yeɛni yawi n lḥasana, lḥasana tameqqrant. Tamezwarut yeqqar-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم di lḥadit: من حج هذا البيت, win ad d-yawin nniya ad d-iḥuǧǧ axxam-agi umi neqqar axxam n Rebbi, فلم يرفث ولم يفسق, ur yessexṣer ara awal, ur yessexṣer ara lfiɛl, ur yessexṣer ara lḥeǧǧ-ines dinna. Yexdem ayen yelhan, yenna-d awal, yeɛni, iẓiden, awal igerrzen, awal ur yexṣiren ara. رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. Ad d-yuɣal amzun ass-nni d-ilul, ur yesɛi ara sseyyi'a. Yemseḥ-as Rebbi, yekkes-as sseyyi'at i yexdem, ddnub-is akk yekkes-iten, yekkes-as-ten Rebbi sebḥanu. Wagi d lḥadit amezwaru, d azal ameqqran. Azal wis sin, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar deg-s: الحج المبرور، الحج المبرور ليس له الجزاء أو ليس له جزاء إلا الجنة. Lḥeǧǧ lmebrur d lḥeǧǧ anda lɛebd yewwi-d lixlaṣ i Rebbi sebḥanu, ur yessexṣer ara, yewwi, yeɛni, seg idrimen n leḥlal i t-id-ixdem, yeɛni, d lɛebd yewwi-d umi neqqar nekni ccuruṭ n lḥeǧǧ. Lḥeǧǧ lmebrur-agi, yenna-yak Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, lǧaza-ines d lǧennet kan. Ulac, yeɛni, s wacu izmer ad tkafiḍ, ad s-tefkeḍ, yeɛni, amek yeqqar, azar, yeɛni, ad tǧaziḍ, ala lǧennet. Yeɛni lǧaza n win ad iḥuǧǧen, Ṛebbi ad t-ikcem lǧennet. Yeɛni wagi d lɛahd i yefka Ṛebbi sebḥanu af iman-is, lɛebd ad iḥuǧǧen amek ilaq, s lixlaṣ, s leḥlal, ur yeḍlim ara, ur yessexṣar ara lḥeǧǧ-ines, yewwi-d ccuruṭ-ines, yewwi-d l'arkan, wagi Ṛebbi subḥanu yefka lɛahd ad t-isekcem ar lǧennet. Wagi d lamer wis sin. Lamer wis tlata, azal wis tlata, yeqqar-d Nnbi ucbiḥ daxel lḥadit الذي أخرجه الإمام مسلم di ṣṣaḥiḥ-ines: ما من يوم، ulac ass, ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة. Ulac anda Ṛebbi i d-yettekkes imdanen, yeɛni i kuklan ad kecmen ar times, am ass n Ɛarafa. Ɛarafa dinna d win d lḥeǧǧ. D'ailleurs, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: الحج عرفة. Wagi d azal, yesɛa azal meqqran, lwuquf azal meqqran, naɛam, rubbama ad nuɣal ɣur-s d win ad d-ileḥḥun. Lameɛna, Ɛarafa-agi icudd mliḥ ar lḥeǧǧ. Donc, ma d-nefk azal n Ɛarafa, nehder-d ɣef azal n lḥeǧǧ. Azal s wacu nekfu, neẓra belli asmi kecmen imdanen ar ddyana tineslemt, aṭas i s-yennan, aṭas n ṣṣaḥaba, seg-sen yiwen n ṣṣaḥabi meqqran, yenna-yas: يا رسول الله، uqbel ad k-ɛahdeɣ, ma yella kecmeɣ-d ar ddyana tineslemt-agi, acu ad sɛuɣ? Acu n azal ad sɛuɣ? Yenna-yas: أما علمت أن الإسلام يهدم ما كان قبله؟ Ur teẓriḍ ara belli lislam ad ihuddu akk acu txedmeḍ n sseyyi'at uqbel? وأن الهجرة، lhajra-nni si Mekka Lmadina, lhijra, تهدم ما كان قبلها، ad tehdem akk ayen yellan uqbel-is. أما علمت أن الحج يهدم ما كان قبله؟ Ur teẓriḍ ara belli lḥeǧǧ, ma iḥuǧ yiwen, Ṛebbi ad yesgirir akk ddnub-is i yesɛa uqbel-is. Donc, yeɛni, acu d-nini wanect-agi? Newwi-d rebɛa n laḥadit, je crois, yeɛni, ncemmel-d yakk azal i yesɛa lḥeǧǧ. Dɣa, nemmeslay-d ɣef azal i yesɛa lḥeǧǧ, tura nebɣa ad nẓer ahat ayen i ɣ-d-wwint lmanasik lḥeǧǧ, ama ad d-nebder amedya, ad d-nebder kan yiwet yiwet, ma رمي الحجارة، السعي بين الصفا والمروة، والوقوف فوق جبل عرفة. D acu lḥikma, neɣ nezmer ad d-nini, n wazal mi ad t-ixdem yiwen, acu n wazal ad d-yawi yis-sent? Tagi, yeɛni, ilaq ad nefhem belli l'arkan-agi sɛant lḥikma. Yeɛni, sɛant, ama d-nini nekkni, ɣef i ɣ-t-ixdem Ṛebbi subḥanahu. Mačči akka kan. Matalan, ma nwali belli wuquf bi Ɛarafa, ad bedden medden akk dinna. Wagi yesmektay-d ma bedden medden d tama n Ṛebbi subḥanahu. I wakken ad ten-iḥaseb. Axaṭer tura d lmuḥasaba. Ay ḥaseb Ṛebbi imdanen akk, la ten-id-ijmeɛ akk deg yiwen umkan. D'ailleurs, même amek i ttlusun d lekfen acebḥan. Irkelli yiwen, amzun, ama d-iniḍ, ulac llebsa. Gar-asen akk lɛibad kif kif-iten. Tani ulac yiwen d lḥakem, yiwen d lmeḥkum. Ur yezmir ara yiwen ad s-yini nekkini ass-agi d lḥakem di Ɛarafa. Ma kac mna, jamais tafeḍ yiwen ad s-yini nekkini, ur s-iqqar yiwen nekkini sɛiɣ idrimen xir-ik. Ulac xir-is. Yakk, yeɛni, deg yiwen umkan. Lsan yiwen n llebsa. Wagi ar lɛulama yettmekti-d aṭas, aṭas lmeɛna-ines d yawm lqiyama. Tani ma twaliḍ ad ttruḥun si Ṣafa Lmerwa, ttazzalen akken medden. Ar lɛulama, lmeɛna-ines, axaṭer yawm lqiyama ttazzalen gar lanbiya. Ar nnabi, nnas Ṛebbi ɣ-isemmeḥ di lhul. Yeɛni, ad twalin ssmaḥ, ad ttazzalen kul agdud, chaque, yeɛni, kul, yeɛni, cceɛb ay yettazzal ar nnabi-ines, ad s-yini, nnas Ṛebbi ɣ-isemmeḥ ass-a, ini-as ur ɣ-isekcam ara times, ṭawalen lḥaqiqa. Zik slan belli tella times, tura, amek i qqaren, lɛayn lyaqin. Zik ɛilmu lyaqin, walakin yawm lqiyama ad yuɣal ɛayn lyaqin. D ass lḥaǧa ad twaliḍ. Tani, lḥikma d ttuba. Xaṭer ttuba-agi, ma truḥeḍ ar dinna, acu d ttuba? Ad itub lɛebd. Ɣef annect-agi, ad teqqimeḍ, ad tedɛuḍ i Ṛebbi subḥanahu, ad tettruḍ i ayen i txedmeḍ, ad d-temmektiḍ ukli. Yeɛni, d ttuba. Lḥikma n tama n Lkeɛba lmucerrafa, d'ailleurs, ulac win ay yawḍen ar Lkeɛba-agi, ad tafeḍ yettru. Ula ma kini ul-iw d uzzal, ul-iw d aẓru, walaɣ ara yiwen yuɣal-d, ini-ak ur ttuɣ ara mi yewweḍ tama n Lkeɛba lmucerrafa. Yewweḍ tama n Lkeɛba, yemmekta-d belli Lkeɛba-agi d, c'est vrai, tella, yerra-tt tamezwarut Sidna Ibrahim Lxalil, d axxam n Ṛebbi subḥanahu, ma tewwḍeḍ ar ɣur-s, teṭṭfeḍ dinna, tsellmeḍ ɣef Lḥaǧer Laswad, Ṛebbi ad k-isemmeḥ akk ddnub-ik, amek i nwala, fag ad yettru lɛebd, yeẓra belli Ṛebbi ad t-isemmeḥ akk ddnub-is, mi yewweḍ ar dinna, ad yettru. Tani, yesteɛlim tawaḍuɛ, imdanen akk kif kif-iten, amek i d-nniɣ zgelina, tawaḍuɛ, lɛebd ad yesɛu la modestie. Tani, yesteɛlim lumma tineslemt d yiwet, tewḥid lumma, yejmeɛ-iten-id akk Ṛebbi subḥanahu deg yiwen umkan, umi neqqar lumma tineslemt, وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. Ṛebbi yeqqar tagi d lumma yiwet, irkelli lmuminun ixwa, إنما المؤمنون إخوة. Tani, listijaba i Ṛebbi. Ṛebbi aql-aɣ nusa-d, D'ailleurs, lɛibara i xeddmen akk dinna, لبيك اللهم لبيك. Labbayk-agi, nerra-d ttelbiya. Ttelbiya, d tiɣri. Nerra-d i teɣri-inek. Nerra-d i teɣri-inek, ad neqqar لبيك اللهم لبيك. Lmeɛna-ines, ula ma d-tuɣaleḍ, ula ma ad tiliḍ deg uxxam-ik, ayen i d-yenna Rebbi d winna, ur truḥeḍ, et ainsi de suite. C'est ça, yeɛni, lmaɛani irkelli, u neqqar nekni lḥikma min larkan. Akka, tanemmirt-ik a Ccix Burebya. Ad nkemmel kan ɣef iseqsiyen ɣer dima ɣef lḥiǧ. Llant, a Ccix Burebya, larkan i ilaq ara ad yeǧǧ lḥaǧ akked lḥaǧa. D acu-tent larkan-agi i ilaq ara ad tent-yeǧǧ? Neṣṣeḥ, a Linda, llan rebɛa arkan. Rebɛa-yagi, d tigagi i d tigejda n lḥeǧ. Rebɛa-yagi ur ilaq ara ad tent-yeǧǧ neɣ ad yestehza yes-sen lḥaǧ, win iruḥen ad iḥuǧ. Tamezwarut d liḥram. Liḥram-agi, ma yaweḍ ar yiwen umekkan, ad d-yawi nniya, attah d nniya, u nniya-agi tleḥḥu d llebsa. Ma d argaz, llebsa acebḥan, umi neqqar nekni xaḍara, yak akkagi d lfuḍa kan. D acu lmeɛna i yesɛa llebsa n lḥaǧ, a Ccix? Nniɣ-d belli zgelina yettemcabi ar lekfen. Nniɣ-d d'abord d acebḥan, d amellal. Tis snat ur ixaḍ ara, u lekfen ur yettxiḍi ara. D'ailleurs, yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma ur tezmirem ad tettxiḍim ara, ur tettxiḍim ara, kul ma kan ḍarura, lameɛna ur yesxiḍ ara. D lḥaǧa, ma d-tiniḍ, ur yeswan ara. Yebɣa ad d-yini Rebbi subḥanahu ad d-tuɣaleḍ amek i k-id-xelqeɣ. Amek i d-xelqeɣ, d wa i lmeɛna-ines. Tamezwarut ccɣel yebɣa ad d-yessebgen akken i lḥaǧa akken, atan akken i tella lmut, yebɣa ad d-yesmekti belli tella lmut. Neṣṣeḥ, axaṭer llebsa-agi d amezwaru ad iruḥ, ad yekfu, ad iruḥ. D Rebbi, tfehmeḍ, ccɣel, d'ailleurs, ur ilaq ad s-terreḍ rriḥa, ur ilaq ad s-terreḍ kada, ulac zzina deg-s. Yeɛni, ulac d zzina. Tagi tamezwarut, umi neqqar liḥram. Donc, illa deg-s llebsa, illa deg-s nniya, illa deg-s amekkan. Amekkan anda yebdu. Ad yebdu. Si amekkan-agi, si ad yers, ur ilaq ad t-id-dépassi. Wagi umi neqqar liḥram d amezwaru. Yiwen ur ilaq ad yestehza deg-s. Rrukn, rrakin, amek i qqaren akkagi tura, lwaǧeb n lwaǧibat irkelli, d wis sin umi neqqar nekni lwuquf bi Ɛarafa. Ma ibedd amdan sufella n wedrar-agi n Ɛarafa. U adrar-agi yesɛa umi neqqar nekni yawm qabla lḥiǧ, yeɛni yawm qabla lɛid. Yiwwas uqbel lɛid tameqqrant, lɛid l-Aḍḥa, i yettili. Yawm Ɛarafa, yawm 9 di lḥiǧǧa. 9 deg waggur n di lḥiǧǧa. Ma d-yecreq yiṭij, yeɛni, ma d-yebdu ad yecreq yiṭij, ad alin medden, ad alin lḥuǧǧaǧ sufella n wedrar-agi umi neqqar Ɛarafa. Yezmer yiwen ad yali ɣef ṭṭhur, yezmer ama beɛd lɛaṣer, lameɛna ur ilaq ara ad yali beɛd lmeɣreb. Sinon, iruḥ lḥeǧǧ-ines. Ilaq ad k-id-yaf dinna, iṭij mazal ur yeɣli ara. Bac lɛebd ad yili, ad ibedd seg udrar-agi, ula ma ibedd ssaɛa neɣ snat neɣ tlata, yezmer ad yeqqim, yezmer ukessar, yeɛni Ɛarafa yakk d amkan ameqqran, ama d adrar, ama ayen i s-d-izzin i udrar, d Ɛarafa, akka i s-yenna Nnbi deg yiwen lḥadit, wagi d rrukn, ilaq amdan ad yeqqim din arama yeɣli yiṭij. U ad ikter dduɛa, u ad itweǧǧeh ar lqebla. Si ṣṣbeḥ alamma, Si ṣṣbeḥ, walakin mi yebɣa ad iruḥ, ad iruḥ. N'est pas obligé, yeɛni, c'est pas un temps. Non, ilaq ad taliḍ ar Ǧebel Ɛarafa. Ilaq kan ad taliḍ ar Ilaq ad taliḍ uqbel. Toute la journée. Non, non, la, la, n'est pas obligé acḥal yeqqim. Lmuhim, ad t-id-yaf dinna ass di lḥiǧǧa, si ccuruq yezmer arama d lɣurub. Wagi d lweqt n Ɛarafa. Ilaq ad t-id-yaf. Ass-nni ilaq ad t-id-yaf dinna. U lxedma-ines dinna, ass-nni ala ddikr. Ala ddikr n Rebbi subḥanu, dduɛa, ad yesteqbel lqibla, ad yerr udem-is ar lqibla, u ad yedɛu Rebbi subḥanu. Wagi d rrukn wis sin. Wis tlata, d ṭṭawaf, umi neqqar nekni ṭṭawaf l-ifaḍa. Ṭṭawaf l-ifaḍa-agi, yeɛni ad idewwer ɣef Lkaɛba lmucerrafa, sebɛa iberdan. Dagi d rrukn, ssnen-t, yeɛni, wagi lḥuǧǧaǧ-nneɣ, ad idewwer yiwen sebɛa iberdan, ad yebdu si, am neqqar nekni, Lḥaǧer Laswad, aẓru-nni aberkan, sin ad yebdu le premier, ad yuɣal ama d din, un deuxième, troisième, quatrième, ama wwḍen sebɛa. Wagi umi neqqar nekni ṭṭawaf l-ifaḍa. Ilaq ad yexdem ṭṭawaf. Ṭṭawaf-agi, idan, al-iḥram, Ɛarafa, ṭṭawaf. Wis rebɛa, rrukn wis rebɛa, ssaɛy bayn Ṣṣafa wal-Marwa. Bayn Ṣṣafa wal-Marwa, sin tɣiltin, yeɛni snat d idurar, mačči d idurar akkagi, ulint akkagi, ad ittruḥu, ad ittuɣal. Ad iruḥ yiwen, ad yuɣal sin. Ad yebdu amek yebda Rebbi Lqur'an Lkarim. Xaṭer yezmer ad yini yiwen yebda s Lmarwa neɣ Ṣṣafa. La, Ṣṣafa. Ɣer xaṭer Rebbi yebda di Lqur'an Lkarim, إن الصفا والمروة من شعائر الله. فمن حج أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. Yeɛni ad iḍuf gar-asen, ad ittruḥu si, ad yebdu Ṣṣafa yiwen, ama ṭawa, mi yewweḍ ar Lmarwa yiwen. Mbeɛd si Lmarwa ad yuɣal sin. Akka ma wwḍen sebɛa iberdan. Sebɛa tikkal. Sebɛa tikkal, d wagi umi neqqar nekni. Mbeɛd llan kra d ssunan. Ladkar, sunan, ṭawaf lwadaɛ, qbel ad yekfu. Ad yettawi, ad yettalam, yella wacu ara yeqqar dinna? Ad yeqqar laya-agi: إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. Ad yeqqar laya-agi. Ad tt-ittɛawad, ad tt-ittɛawad. Ad yeqqar, ad yeqqar. Sebɛa iberdan, ad tuɣal akka, ad yeqqar laya-agi. Tigad-agi i d rebɛa trukwinin n lḥeǧ, ur ilaq ara ad iferreṭ lḥeǧ deg-sent. Ulan, yeɛni, dinna munqan nekni, yeɛni, kra deg d-warin, kra deg ssnen, kra deg ruḥen déjà kulli, yettwarin akkagi. Llant mbeɛd ssunan, am ṭṭawaf-agi lwadaɛ, qbel ad d-tuɣaleḍ, ad d-tḍefreḍ, yeɛni, ad d-tdewreḍ i Lkaɛba, illa ad truḥeḍ ad tẓalleḍ di Mesǧed Ɛica, illa ad tesweḍ ma Zemzem, illa Lmesǧed Nnabawi, ziyarat Lmadina. Mačči d lwaǧeb, mačči d lwaǧeb. Ma yella yezmer ad t-ixdem, ulac ayɣer. Xedmen-ten en général. Hada huwa. Maɛlic, lḥeǧ-inek iṣeḥḥa. Iṣeḥḥa. Hada wagi d Wagi d ayen i ilaq, wagi l'arkan. Xaṭer llan lumuṛ nniḍen, munqar ramy lǧamrat, lɛaqaba lula, ttaniya, lwusṭa, ṣṣuɣra, llan kra lumuṛ, lameɛna wigad-agi ur tezmireḍ ad t-id-tɣermeḍ wigi. Wigad-agi ma ruḥen, tu peux pas. Par exemple, liḥram-agi, ukan ad truḥeḍ, ad tebduḍ deg umkan, mačči dinna, ilaq ad d-tuɣaleḍ arma d amkan-nni. Ɛarafa ma iruḥ, atan da iruḥ lḥeǧ direct. Voilà. Tura mazal ad nuɣal, a Ccix, dɣa, ɣer lecɣal neɣ treknin i ilaq ad yexdem lḥaǧ. Turknin d tigad-agi i d-nenna akkagi, d l'arkan i ilaq ad t-ixdem, a Linda. D wigad-agi, tigad-agi d Dɣa taggara nezmer ad d-nefk kra n nnaṣayeḥ. Nnaṣayeḥ, yeɛni, n lḥuǧǧaǧ tamezwarut, amek i qqaren akkagi tura, ilaq ad iẓer yiwen belli yusa-d d wafd Ṛṛeḥman, yeɛni ḍayf. Yeɛni yusa-d iwakken ad iẓur, d zza'ir, d inebgi n Ṛebbi sebḥanu, d inebgi n Ṛebbi. Ṛebbi isawel-as-d, yerra-d tiɣri, yenna-yas-d rwaḥ, il l'a invité, c'est un invité. Ilaq donc ad yili fi lmustawa. Ilaq ur yessexṣar ara. Ilaq ad iruḥ iwakken ad iɛbed Ṛebbi sebḥanu. Mačči d ttaǧer, mačči d isem ad d-yaɣ, mačči d tiɣawsiwin ad d-yaɣ i yimdanen, la. Ad iruḥ iwakken ad idker Ṛebbi sebḥanu. Tis snat, ad iruḥ s nniya u lixlaṣ. Lmeɛna-ines i Ṛebbi sebḥanu i yexdem lḥeǧǧ-agi, lɛibada-agi tameqqraḥant. Ma yaweḍ ar dinna d ttuba u listiɣfar u lbuka d wa. Wis rebɛa d ddeɛwat lxir, xaṭer-nni aṭas medden ak-d-inin dɛu-yaneɣ, dɛu i imawlan-ik, dɛu i widak immuten, dɛu i dderya, dɛu i Izzayriyen merra, dɛu i tmurt, dɛu. Dɛu, yeɛni, s ddeɛwat lxir, xaṭer-nni dduɛa fuq Ǧabal Ɛarafa-agi mustajab. D ddeɛwa, atan musafer, atan fi lɛibada, yustajab, yiwen ad ikter ddeɛwat, ad iṣeffi ul-is, ad iṣeffi idrimen-is, ad iṣeffi iman-is akked imdanen. Ma yella iḍlem-iten, ilaq ad ten-iḍleb ssmaḥ. Ma yella tiɣawsiwin ad tent-yerr. Ma d la, kadalika llant ṭṭlaba, ilaq ad tt-yerr, iwakken ad iruḥ izeddig, iwakken lḥeǧǧ-ines ad t-iqbel, u Ṛebbi sebḥanu ad iqbel lḥeǧǧ-ines. Tigad-agi d lḥuǧa i d nnaṣa'iḥ irkelli bṣifa ɛamma. Akka, tanemmirt a Ccix Burebya, dɣa ad d-smektiɣ kan, dɣa tura imsefliden-nneɣ zemren ad d-siwlen ar sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ulac 29 12 90 41 neɣ 44, s lferḥ d ameqqran ad neṭṭef isawalen-nwen. Keččini daɣen a Ccix Burebya, aql-ak deg umkan ad d-terreḍ ɣef yisteqsiyen-nsen. Ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Akka dɣa uqbel ad neṭṭef yiwen usiwel, yella anis usiwel. Yella yakan déjà yeṭṭef-d anis yiwen usiwel, yiwen usteqsi berra usawaḍ. Uqbel wayagi ad neṭṭef asiwel, Muḥend si Micli. Saɛid Ḥmam. Merḥba yes-k a Muḥend. Tanemmirt-nwen ɣef tezwelt akka txeddmem akka cakk lǧemɛa. Ulac uɣilif a gma, asteqsi-inek. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, parce que ḥemmleɣ tazwelt-agi, bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-nni ɣef yiwen usteqsi, ma ulac uɣilif. Seqsi-d a gma, ad ak-d-isel. Bɣiɣ ad d-rqeɣ aman, ccix lǧameɛ. Est-ce que yeǧǧuǧ uḍar ad ten-yessew neɣ ala? Ad d-rquḍ ar ccix lǧameɛ aman. Aman, est-ce que zemreɣ ad ten-sweɣ neɣ ala? D wagi kan i d asteqsi-inek? D aya kan, ṣaḥḥa, tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik. Nesɛa asiwel nniḍen, Anis. Alo, ar sin wuṭṭunen, ulac 29 12 90 41, 44, kunwi i yebɣan ad d-tessiwlem, wakken ad d-tefkem isteqsiyen-nwen i Ccix Burebya, tayda ad d-yerr fell-asen. Asiwel nniḍen, Ɛelǧiya. Azul fell-awen. Ɛeslama, ma Ɛelǧiya. Azul. Asteqsi-inem. Donc, je vais poser quatre questions par rapport à lḥiǧ. Donc, je vais poser ɣef lḥiǧ, Ccix Burebya sur, Ma nhedder ɣef le patrimoine culturel, le Mekka Lmukarrama, tuɣal c'est un patrimoine culturel, c'est-à-dire il est inscrit dans le tourisme, qui alors que Rebbi subḥanahu ihedder ɣef l'égalité et tout, donc dagi un pauvre, ur yezmir, un pauvre jamais, xas imenna ad iruḥ ad iḥuǧ, ur yezmir ara. Nekkini, j'ai pas compris afiɣer Mekka Lmukarrama, il est inscrit dans le tourisme, alors que c'est un patrimoine culturel pour l'ensemble. L'histoire de l'islam, amek l'islam yusa-d pour tout le monde, le monde entier, alors que Mekka tuɣal, il est inscrit dans le tourisme, dans l'argent, dans le commerce, alors que, akken i fehmeɣ, الحج لمن استطاع إليه, mačči par rapport à l'argent, c'est-à-dire, nekkini l'argent, faire un pauvre, il peut pas, ma yebɣa ad iruḥ ad iḥuǧ, un peu 35, 40 millions, dans le temps 50 millions, nekkini ɣur-i Mekka Lmukarrama, c'est un bien culturel pour tout le monde, c'est-à-dire pour tous les musulmans, afiɣer il est inscrit dans le tourisme. La deuxième question, ben, j'avais lu beaucoup sur l'Arabie Saoudite. Il y a les paradoxes dans la vie. Je sais pas pourquoi enfin, le charia islamia, neɣ ddin-nneɣ, il a accepté annect-agi. Quand j'avais lu le livre-nni, j'étais choquée. Même, nihni sxedmen la prostitution dans le contexte touristique pour attirer le tourisme, alors que zina ḥaram fi ddin. La troisième question, quand à chaque fois ad ihder yiwen, ad s-yini, oh, xas xedmeɣ beaucoup de choses, ad ruḥeɣ ɣer lḥiǧ ad ssirdeɣ iɣsan-iw syin. Wagi un petit exemple. Je suis enseignante, je surveille les étudiants, s-neqqar i wacu ad tkupiyem. Nekkini, je m'en fous, ma tebɣam ad tkupiyem. Il y a le bon Dieu, anida ya madame, mazal-ikem d nniya. L'essentiel ad awiɣ diplôme, umbeɛd ad ruḥeɣ ɣer lḥiǧ ad ḥuǧǧeɣ. Ad ssirdeɣ iɣsan-iw. Donc, nekkini tagi, je ne suis pas d'accord. La quatrième question, tura, en tant que femme, la femme, il voyage, il se déplace toute seule, et quand une femme qui est célibataire, il n'a pas personne, si un jour truḥ ad tḥuǧ, afiɣer tili accompagnée par un homme. Moi, je suis pas d'accord d'être accompagnée. Je veux, par exemple, une femme veut partir toute seule, ɣer lḥiǧ ad tḥuǧ. Voilà, et merci pour l'émission et afud igerrzen. Tanemmirt a Ɛelǧiya, nefhem-d isteqsiyen-inem. Ad d-nernu sin isawalen, yiwen neɣ sin isawalen, Anis. Smaɛil. Smaɛil seg At Wagnun. Iruḥ usiwel, maɛlic a Smaɛil, ad tɛiwdeḍ. Ulac 26 12 90 41 neɣ 44, aql-aɣ dagi wakka ad neṭṭef isiwlen-nwen. Mazal Smaɛil? Smaɛil, allô? Axir a Smaɛil a gma. Azul fell-awen a weltma. Merḥba yes-k, asteqsi-inek i leɛnaya-k. Bon, asteqsi ass-agi, mačči spécial ɣef lḥiǧ, ad steqsiɣ ɣef acu nniḍen, parce que cbiɣ-d Rebbi ɣef lḥiǧ, ad thedder, ma tagi neɣ ala. Ass-agi ɣef lḥiǧ, ah. Ɣef uj-, ɣef acu nniḍen. Ulac uɣilif, ulac uɣilif, tzemreḍ ad testeqsiḍ ɣef acu nniḍen. Ya, azul fell-ak a ccix. Azul, axir fell-awen, axir. Ɛeslama, ça va cwiya? Ad k-iɛuzz Rebbi, labas, lḥemdullah. Dɣa, lḥemdullah, ya Rebbi. Bon, a ccix, sɛiɣ aṭas n Maɛlic, amezwaru. Tagnit i wagad nniḍen. Maɛlic. Bon, a ccix, nekkni deg wass n lɛid akken teẓriḍ, imɣaren ṣṣbeḥ ccɣel d-kkaren uqbel taẓallit n lɛid. Et après, wagad i k-yeqqaren d leḥram, ur neẓri ara ma d leḥram neɣ mačči d leḥram. Tinna ɣur-s, bon, kan acḥal deg wasmi tella tẓalla, xta waḥed, deg wasmi tẓalla. Kuni taẓallit, yerna ala kulli ḥal deg wasmi d-nmecṭuḥ, akkagi nteɣri lakul, tili ad tseǧǧdeḍ, ad trekɛeḍ, après, à la fin, ad tselmeḍ, amin, après, ad yaṣer. Tura nekkni, ẓulla 12 n sna, nettsellim akka, bon, tura ccix yettsellim akka yiwet lǧiha, tura nekkni ma nẓall, après netta ad isellem yiwet lǧiha, nekkni nettsellim i snat lǧihat, est-ce que ccɣel-agi d leḥram, autant que ilaq ad tebɛeḍ ccix s deffir, neɣ ala? Anɛam. Talt-agi nekk wellah mi la fehmeɣ deg-s, nẓul acḥal 12 n sna nettsellim, ad yamin tamart di ccamma, neɣ ad netta ad isellem akka yiwet lǧiha, nekkni nettsellim ar snat lǧihat. Ulac fehmeɣ deg-s. Rebbi tanemmirt-nwen a ccix, aṭas n Tanemmirt, tanemmirt a gma, ruḥ di lehna. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, asiwel, qbel ad d-nǧaweb ɣef yisteqsiyen-ik, ad neṭṭef asiwel nniḍen, Anis. Yella neɣ ulac? Nɛedda ad d-nerr ɣef yisteqsiyen. Ulac, 26 12 90 41 neɣ 44. Allô? Ulac asteqsi. Dɣa ad d-nǧaweb kan ɣef, yella. Idris? Idris, ah. Ɛeslama-inek a Idris, asteqsi-inek a gma. Ɛeslama a weltma. Yesselmek. Ah, bɣiɣ ad kem-sseqsiɣ, ma ulac uɣilif. Ulac uɣilif a gma. Sɛiɣ ccix. Anɛam. Meqqar, sɛiɣ gma. Yebna deg umkan, yefka anti. Yewweḍ leɛfu Rebbi, yeǧǧa-d snat tgujilin. Tura, yakk, isem-is yesɛa weltma-s. C'est-à-dire, yemma-s yakk, s yemma-s yakk d baba-s, weltma-s-agi. Nekkni, s baba-tneɣ kan. Tura, isem-is, d nettat tebɣa ad tawi nnefs n wexxam. Weltma-s-agi, s baba-s, tebɣa ad tawi nnefs n wexxam. Tura, nekkni, daɣen ula nekkni d aytmaten-is, s baba-tneɣ. Tura, yessefk ad d-yini amek ara xedmeɣ. Wac uɣilif, ɛawed kan ayen i d-yeǧǧam, wac uɣilif? Axxam, axxam, Ala, semḥi, semḥi, axxam, wagi d amti i d as-yefkan, anda i yebna, mačči d ayla n baba. Aha. Maɛlic, ɛawed. Umbeɛd temmut, umbeɛd asmi temmut ɛemti-k-agi, wi yebɣan ad D weltma-agi, s baba. Aha, tebɣa ad tawi dinna. Ma yeɛfu Rebbi, yeǧǧa-d snat tgujilin. Aha. Yiwet 9 snin, yiwet 8 snin. Teǧǧa-d snat tullas tigujilin, akka. Ya tameṭṭut-is. Aha. Ar tura weltma-agi tebɣa ad tḥerrem, tebɣa isem-is ad tebḍu axxam en deux. C'est-à-dire, yiwet ad teddem axxam, yiwet ad teddem l'étage, yiwet ad teddem l'étage. Akka. Kul ḥal nekkni daɣen nessen watmaten s baba-tneɣ kan, axer nettara-t ula nekkni, neɣ ala d weltma-tneɣ kan i yesɛan baba-s yakk d yemma-s, kif kif, ay werten. Ur ẓriɣ ara amek i d-yenna lqanun n ddin. Ẓer a gma-tneɣ, eǧǧ kan numéro-inek berra usawaḍ, t-id-ṭṭef Anis. Ṭṭef-d Anis numéro. Ṣaḥa. Mala bikem, mala bikem, ad sfehmeɣ. Maɛlic, ṭṭef-d asiwel-ines, ad nǧaweb ɣef isteqsiyen nniḍen. Tanemmirt-ik a gma, nɛawed-d mbeɛd ma tekfu tedwilt. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, Dehbiya. Nekki, Buyezrin neɣ waki yellan ass-a yid-wen? Ccix Burbiya. Burbiya, axir. Ad nsellem ɣef Ccix Buyezrin ma isell-aɣ-d. Axir a Burbiya. Axir lɛafiya, axir. Asteqsi-m a Dehbiya. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ. Anɛam. Ɣef Remḍan. Nnan-d belli tuẓameḍ qbel 6 yyam n Cewwal. Sɛiɣ ṣafi yeswal. Nekkini zwara 6 yyam n Cewwal, ǧǧiɣ-d win-inu. Nnan-iyi-d ilaq ara. Aseqsi wis sin, ɣef iṣurdiyen. Ad d-yeǧǧ yiwen, yemmut d amerḥum, isers-iten ɣur-k, mbeɛd asmi yellan. Ini-d anda n iṣurdiyen, ini-as wagi ǧǧiɣ-ak-ten, asmi teḥwaǧeḍ, mačči ad tzerwiɛeḍ kan. Umbeɛd, tura qqimen kan, netta yemmut, fell-as yeɛfu yerḥem, tura qqimen kan, ur ten-ṣerrfeɣ ara, ur ten-fkiɣ ara, ur nferreq ara ɣef yetma, irkelli. Wagi yemmuten anwa-t? Ah? Acu mi yettili wagi yemmuten? D gma, d gma. Yesɛa arraw-is? Xaṭi, yesɛa ara. Yezwiǧ ara? Yezwiǧ ara, fiança. D'accord. Ok. Tanemmirt-im a weltma, nefhem-d asteqsi-nnem. Yesselmek, aseqsi wayeḍ. Ma ulac aɣilif. Anɛam, anɛam. Fini-nni zeɛma, ɣef usuṭṭeḍ, yella asuṭṭeḍ mmi-s, umbeɛd tuki-d, tufa-t-id yemmut. Ur teẓri ara est-ce que d asuṭṭeḍ neɣ asuṭṭeḍ, ur teẓri ara. Mi tuẓam, tuẓam lechur-nni. Tuẓam-iten. Tuẓam-iten. Mais à chaque fois, ṣafi mazal-itt kan akken i tqelliq kan, kun as-neqqar dayen tuẓameḍ, dayen ṣafi mačči ḥaǧa. Tura rrid leɛnayt-ik. Ncallah, ncallah, weltma, sel kan s ttawil n ṛṛadyu. Asiwel nniḍen uqbel ad nǧaweb ɣef isteqsiyen-agi, Ɛli. Ɛli, axir fell-awen. Axir Ɛli, axir lɛafiya, axir. Axir a ccix, axir akk fell-awen. Icebbeḥ Rebbi la radio-agi Tizi Uzzu, teɛṭiḍ-as la chaîne 3, kra n win d-ihḍren, ad ihder s tṛumit. Awa, ad hedren ncallah s teqbaylit. Icebbeḥ Rebbi, teɛṭiḍ-as kan d la chaîne 3, a ccix. Awa, la, ncallah. Aseqsi-w kan a ccix, c'est vite fait, parce que lemɛiba ad yettraǧun et tout ça, et cetera. Nekk ttwaliɣ tura ma ka taddart akkagi, taqsiṭ-agi n lḥiǧ et tout ça, ma iruḥ yiwen ad iḥiǧ, ad s-yeɛfu Rebbi, nekkini d yiwet lḥaǧa kan i d-ufiɣ wehmeɣ. Tura ad ixdem yiwen, ad yesselḥeq lɛibad, ad ixdem ḥaǧa di tmeqqerṣa, ad ixdem ḥaǧa ur iqebbel ara Rebbi, wala lɛebd, wala lɛebd yezmer ad iruḥ ad inɣer tamgerṭ, ad ixdem les choses am igad-agi, icebbeḥ Rebbi, akini kra ad ruḥeɣ ad ḥiǧǧeɣ, ur ẓriɣ ara, yeɛni aseqsi di Rebbi ameɛzuz, ad s-yesmeḥ, xaṭer ma yella yettara-k yiwen lḥaǧa, mačči d Rebbi gar-ak d Rebbi ccɣel-nni. Ma yella gar-ak d Rebbi, icebbeḥ Rebbi leɛqel-iw yezmer ad ak-yesmeḥ, mi ma gar-ak d lɛebd, icebbeḥ Rebbi d lɛebd-nni kan ad awa ḍelbeḍ ssmaḥ. Hata useqsi-inu a ccix, dagi bɣiɣ ad k-id-iniɣ. Tanemmirt-ik a gma Ɛli. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik d tameqqrant. Dɣa d Ccix Burbiya ad nǧaweb ɣef usteqsi n lḥeǧ, yeɛni. Amezwaru. Tenna-yak, seqsi amezwaru i weltma-tneɣ, tenna-yak, d gma-tneɣ i d-isawlen, tenna-yak rruqya n waman, yiwen ccix lǧameɛ yerqa-yas-d aman, ma ten-isew neɣ ala. Ad ten-isew. Wagi iban, bixtiṣar. Kemmel as-d-ijaweb n wagi. Ayen isew, ulac, aman n Lqur'an sɛan ccifa, sɛan ddwa, ncallah. Weltma-tneɣ daɣen i d-ifkan, Ɛelǧiya, tefka-d rebɛa isteqsiyen, tenna-yak-id Lmakka Lmukarrama, tenna-yak tuɣal le patrimoine, c'est un patrimoine culturel, tuɣal n'importe, yiwen ur nesɛi ara idrimen yezmer ad iruḥ, aṭas isteqsiyen, wa icudd ar wayeḍ, tenna-yak yuɣal agellil ur yezmir ad iruḥ, nettat testeqsa-yak teqqar acimi. Tura tamezwarut, Rebbi yenna-d ɣef lḥeǧǧ-agi, yenna-d: "Liman istaṭaɛa ilayhi sabila." Nettat tenna-d, yeɛni, ur yesɛi ara, icudd ara idrimen, icudd ara idrimen. Xaṭer listiṭaɛa-agi, lɛulama, tesɛa sin, deux sens. Tesɛa le sens-agi n ad yili yesɛa tazmert, ilaq ad yesɛu tazmert deg idrimen. Yezda-d deg wawal-is, liman istaṭaɛa. Liman istaṭaɛa ilayhi sabila. Ur t-id-yefriḍ ara Rebbi ɣef yimdanen merra. Ma d-teqqar un pauvre, eh ben, pauvre ur yezmir ara, ur s-neqqar ruḥ bessif. Wagi ur yezmir ara. Ama yiwen ur yezmir ara ad yuẓam. Bessif, bessif ad tuẓam. Acu, nenna-d lḥikma di tazwara, a ccix, nnek lḥikma n lḥiǧ, yiwen ma iruḥ ad s-iɣfer Rebbi ddnub-is. D ṣṣeḥ. Ṣafi, lɣaci beqqun akk ad ssirden iɣsan-nsen akken qqaren. Ṣṣeḥ, tura, meɛna sen-ttunefka tegnit, yal walakin am Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, acḥal iberdan ad d-isiwel, ad s-yini keččini ur zmireɣ ara xedmeɣ, ad s-yini keččini ruḥ ad tsebbeḥ Rebbi subḥanu, ad d-isiwel yettṣeddiq aṭas, yebɣa ad ilam netta, mi yesɛa idrimen, s-yini ruḥ ad d-takreḍ idrimen. Alin d asen-awi-d idrimen bac ad tṣeddqeḍ. Asen ur zmireɣ ara, mi yella yiwen yesɛan yettṣeddiq idrimen ukli, ad tmennaḍ ad tiliḍ am netta. Usan-d ar nnbi ma mi lweqt-is, ad s-yini kečč sebbeḥ ttesbiḥ-inek, yeɛdil matalan 100000. Xdem subḥan Allah, alḥemdulillah, ruḥ ad tẓureḍ ameɣbun, ruḥ, et ainsi de suite. Ddin-nneɣ, alḥemdulillah, aṭas n lumuṛ, ruḥ ad tẓalleḍ deg yiḍ. Taẓallit n deg yiḍ, yaɣfir Allah ddunub ǧamiɛan. Yus-d yiwen yenna-yas xedmeɣ ddenb annect-a, tenzel-d laya, yenna-yas ẓall deg yiḍ. Taẓallit n deg yiḍ tettsemmiḥ. Qiyam lleyl. Qiyam lleyl. Yeɛni, ddin aṭas n lumuṛ i yellan. Tura, lḥeǧǧ-agi, d'abord, il est relié. Yak akka. U un pauvre, ɣef annect-agi, la tkar les associations, xedment lḥaǧa yelhan, mara mara tceggeɛ wigad ur yezmiren ara. Mara mara tceggeɛ wigad ur yezmiren ara. C'est des associations, aṭas i yellan à l'échelle nationale, tikubbaniyin-agi irkelli, yelha. Yelha. Aṭas n lmuḥsinin i ssneɣ ttxelliṣen i wiyaḍ. Yerna d lqurɛa lḥiǧ-agi, mačči. Naɛam, d lqurɛa daɣen, c'est un tirage au sort, ma yella iṣuḥ-ak-d, ad truḥeḍ. Ɣef annect-agi, tura, neṣṣeḥ, xaṭer lḥeǧǧ-agi yebɛed. Xaṭer acu d-yewwin leɛtab-agi, neɣ acu d-yewwin tazmert-agi deg idrimen, yebɛed. Ukan dinna kan i yezdeɣ yiwen. Ad iruḥ ad iḥuǧ balak s 200000, balak s melyun, dinna kan ad iḥuǧ. D abɛad-agi. Abɛad-agi, ilaq ad teṭṭfeḍ l'avion, ilaq, c'est comme yiwen yebɣan tura ad iruḥ ad iẓur tamurt ibeɛden. C'est ça, parce que netta tura aseqsi-ines il est relié à l'Algérie. C'est-à-dire, nekkni aql-aɣ nebɛed par rapport ar Mekka-agi. C'est des centaines de kilomètres. Mais ukan d yiwen i yellan dinna, peut-être c'est pas le même prix, mačči kif kif. Tagi d tamezwarut. Donc, ma d-nini un pauvre neɣ acu, ad d-nini belli un pauvre yella aṭas n lumuṛ yezmer ad ten-ixdem, am yiwen ihelken, kra n lɛibad ur yezmir ad t-ixdem, illa, et ainsi de suite. Rebbi subḥanahu iwezzeɛ, walakin yettɛawwiḍ wa s wa, yezmer ad k-yefk laǧer akter n wagi, yezmer ad tin yernan wanect-agi, tenna-d le patrimoine neɣ kada kada, nekkni neẓra belli wagi-agi, min ḥayt l'athar, c'est vrai, c'est des ḥaǧa, yeɛni, 1400 ans, ḥaǧa, yeɛni, ibeɛden mliḥ. Rnu, ma yella neṭṭef Ibrahim, 4000 ans, c'est patrimoine-agi obligé ad ikcem, xaṭer 4000 snin. Ama yebɣa yiwen, ma yebɣa ara, wagi yebɣa, c'est la force de la chose i t-yerran. Ce n'est pas parce que d Sɛudya neɣ mačči Sɛudya neɣ wayeḍ, parce que d l'athar, c'est lḥaǧa i medden bɣan ad t-walin. Ula win yuminen ara, yebɣa ad iwali Sidna Ibrahim. U Ibrahim-agi, ila les juifs, ila les chrétiens. Même un juif, ad iɣer mliḥ mliḥ Ibrahim, akini, ma d abbi ad wali, anda i iɛedda, ainsi de suite. Un chrétien ad iwali belli Ibrahim d netta d baba-s n Sidna Ɛisa, Meryem irkelli d netta d laṣel-ines. Ad yebɣa, yeɛni, le patrimoine-agi, bɣa ad d-nini, yeɛni, ma d-tafeḍ akka, ad d-tafeḍ en général imukan-agi irkelli, ama d Lkaɛba, ama aṭas, aṭas cudden ar umezruy ameqqran, surtout lḥeǧǧ. Llan kra lumuṛ cudden ar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, am lǧameɛ i yebna, walakin llan kra lumuṛ, surtout lḥeǧǧ. C'est un patrimoine, et c'est tout à fait logique. C'est la force de la chose i yerran akka. Mačči d lɛebd. D Rebbi s-ifkan, u Rebbi s-ifkan azal-agi, yuɣal c'est connu mondialement. Meslay daɣen i weltma-tneɣ Ɛelǧiya, Ccix, tenna-yak-id kra qqaren-ak di ddunit mi ara ilin akka xeddmen lecɣal akka ur ṭuɛent ara Rebbi, après ak-inin ad nruḥ ar lḥiǧ ad nsired iɣsan. Non, d'abord tagi ilaq ad tt-nrectifier belli que c'est faux. Pourquoi ? Parce que yella lḥadit i ddin-nneɣ, ddin kamel. Nruḥ ar yiwen lḥadit, yeqqar-d, yenna-yasen yiwwas Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-yasen: أتدرون من المفلس؟ Teẓram yiwen ad d-yas yawm lqiyama ur yesɛi ara wala ḥasana? Nnan-as: الله ورسوله أعلم. D Rebbi akked Nnbi i yeẓran. Yenna-yasen: المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وزكاة وحج. Yeẓẓul, yezekka, je crois, même ṣṣawmin, muhim ḥeǧǧin, wagi c'est sûr, u iḥuǧǧ-d, yenna-k: وقد ظلم هذا وأكل مال هذا وقذف هذا، فيعطى كل من حسناته حتى تفنى حسناته، حتى تنتهي الحسنات، يعني تعطى له سيئاتهم، yenna-yak ترمى إليه سيئاتهم، alamma kfant lḥasanat-ines. Donc, ma yella yeḍlem, ma yella yessexṣer, ma yella kada kada, yawm lqiyama ad ixelleṣ. U yezmer ad ixelleṣ, ula lḥeǧǧ-nni-ines ad tafeḍ yekfa, yekfa-t, kfant lḥasanat-ines. F annect-agi, il faut faire attention. Surtout atan gma-tneɣ aneggaru-nni yenna-d, yehder-d ɣef annect-agi, icudd-d ar useqsi-agi, yenna-d amek akkagi yiwen ad s-iɣfer Rebbi, netta yesɛa akked imdanen. La, imdanen, atan nniɣ-t-id uqbel ad bdu. Yenna-d lḥeǧǧ i yettqbal Rebbi, المبرور الذي يغفر الذنوب الذي يدخل الجنة. Nenna-d lḥeǧǧ anda amdan iṣfa iman-is, nezwar-d awal. Nenna-d belli ilaq ad iruḥ ad iḍleb ssmaḥ i yimdanen. Ilaq ayen yeḍlem ad yerfed ḍulm-nni, ad s-semḥen imdanen. Ilaq uqbel ad iruḥ, axaṭer winna d lḥeǧǧ lmebrur, d lḥeǧǧ ad ilin xaliṣ lillah, yeqqim-d kan gar-ak akked Rebbi subḥanu. Donc aseqsi-agi akked aseqsi-agi n weltma-tneɣ kif kif-iten, ilin-d lɛebd ilaq ad iẓer belli ilaq ad iṣeffi mliḥ iman-is. Ɣef wannect-agi imdanen qqaren-d belli ilaq ad terreḍ taɣawsa-nsen, ad sen-tḍelbeḍ ssmaḥ uqbel ad truḥeḍ. Wagi akkagi. Ama Rebbi ad k-isemmeḥ, ya Rebbi, wagi d Rebbi d Lɣafur Ṛṛaḥim. Ulac lɛebd ad d-ikcem ad k-yini ayɣer. Nekkini je suis tout à fait contre ad d-yas yiwen ad yuɣal juge deg umkan n Rebbi subḥanu. Ih, Rebbi yebɣa ad isemmeḥ. Yebɣa ad isemmeḥ. D netta i d-yennan ad semḥeɣ ddnub s tẓallit, s lǧumuɛa, s Remḍan, mačči kan s lḥeǧǧ. Mačči mi d-yusa lḥeǧǧ ad k-yini yiwen af ayɣer yenna-d akka. Non. Il faut bien comprendre belli ad d-awiɣ lḥadit nniḍen. الجمعة إلى الجمعة تكفر ما بينها. الصوم إلى الصوم يكفر ما بينها. Rebbi subḥanu yebɣa ad isemmeḥ imdanen, axaṭer yeẓra belli كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Lmuhim ad itub yiwen, ad iḍleb ssmaḥ imdanen, ur yettuɣal ara, Rebbi ad s-isemmeḥ. Akka tenna-d daɣen i weltma-tneɣ Ɛelǧiya, tenna-d ɣef tmeṭṭut, ɣef widak i yetteddun akk tlawin ma ruḥent ar lḥiǧ. Tagi c'est une question yeɛni n laman. Zik ulac laman deg iberdan, ulac laman. Tugaden liɛtida, tuɣal txedmeḍ lɛibada, tuɣal ttunɣin ad k-nɣen, ad k-kksen lmataɛ, c'est pas comme actuel. Donc laḥadit-nni d-yusan aṭas, d'ailleurs n lfuqaha, من بينهم أبو حنيفة وغيرهم, i d-iqqaren belli ma yella tella laman, ruḥent akken irkelli, yezmer ad ruḥent. Ama ad truḥeḍ weḥd-k, deg ubrid weḥd-k, ula akkagi tura, yezmer yuɛtadda ɣef yiwen. Medden ttugaden daymen ɣef terwiḥt-nsen, hada ma kan. Rebbi wakken ad iḥafeḍ ɣef lerwaḥ. Ɣef lerwaḥ, ɣef lḥerma n tmeṭṭut, ɣef liɛtida. Axaṭer ukan ad yili abrid mačči amin, ula d argaz ur ilaq ad iruḥ. Mačči kan tameṭṭut. Ula d argaz. Ad s-nini ɣayr amin. Neẓra, taẓallit tesqeṭ ɣef urgaz, ɣef tmeṭṭut, ma yili ulac laman deg iberdan. Donc c'est une question de sécurité, d laman, ma yella laman, ama d tameṭṭut, ama d argaz, ad ruḥen, ama lmeḥrem, ɣef ccerf n tmeṭṭut, et ainsi de suite, i yella kra n Yella usteqsi nniḍen daɣen, a Ccix, yenna-yak, yiwen i d-isawlen, yenna-yak, mi nettẓalla, yenna-yak, nekk 12 n sna i ttẓallaɣ, yenna-yak, nwulef nettẓalla, nettsellim, nettsellim ɣef snat leǧwayeh. Neṣṣeḥ, uqbel winna, terna-d aseqsi nniḍen, neǧǧa-t wis rebɛa n Ɛelǧiya. Tenna-d ɣef kra n lumuṛ i yellan, rubbama ama di Saɛudiya, ama partout, nekkni, seyyi'at llant partout. Tagi d tamezwarut. Yak akka, llant partout. Ula di lweqt n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, llant. Donc la société qqaren-ak jamais teqqim, jamais ulac wala ddenb. Ça veut dire, lɛebd-agi yuɣal parfait. Ça veut dire, le peuple-agi yuɣal parfait. Ulac parfait-agi. Ula d'ailleurs, yella yiwen lḥadit d-iqqar: لولا تخطئون وتذنبون وتستغفرون وأغفر لكم. Ṛebbi ad d-ihedder, ḥadit qudsi. Yenna-yak Ṛebbi ad ibeddel lqum s lqum nniḍen ay ɣelḍen, yebɣa ad d-yini belli lɛibad ad ɣelḍen. Wagi d lmeɛna-ines. Yenna-yak يستغفرون وأغفر لهم. Donc, yella dinna, yella, c'est pas la peine ad d-nini wagi, tihin, partout, la. Yella بعض المعاصي، بعض الذنوب، بعض كذا. Nekni, acu ṣṣeḥ? Ṣṣeḥ yiwen ad idɛu medden ad wexxren s lkabair, ad tuben ar Ṛebbi subḥanu, ad ten-id-yejbed ar lɛibadat. Xaṭer lɛibadat ttakk-d umu neqqar afud, ttakk-d umu neqqar liman i umdan, ad yizmir i wakken ad tsebbet di ddin. Tsebbet Ṛebbi, incallah, lɛibad-is. Tagi n sslam gma-tneɣ, tagi uqbel sslam-agi, yenna-d aseqsi-nni Smaɛil ɣef lɛid, yawm lɛid. Yenna-d belli nwalef, yeɛni, nettdekkir Ṛebbi subḥanu deg wass n lɛid. Oui, ilaq ad ndekker Ṛebbi yawm lɛid. Ad nkebber Ṛebbi, oui, ad nkebber Ṛebbi. الله أكبر، الله أكبر، أستغفر الله، أستغفر الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Yeɛni, ugad-agi akk neqqar nettṣebbiḥ, ladkar, ttahlil, isem n Ṛebbi, isem n Nnbi, wagi ilaq ad nexdem akka. Yella si zik di leǧwameɛ, ǧamaɛatan, ɣef tikkelt ilaq ad yeqqim ǧamaɛatan. Widak i d-ikkren i wakken ad rẓen ayen yellan zik, wagi c'est faux. Sidna-agi c'est faux. Axaṭer ttedkar-agi ilaq ad yili ǧamaɛatan, bɣiɣ ad d-iniɣ. Mačči kul yiwen weḥd-s, ǧamaɛatan di leǧwameɛ, ad yeɛlu ṣṣut. U yella di aṭas n laḥadit, yella di Minan, matalan, asmi yettkebbir Ɛumar ben Lxeṭṭab, ad d-kebbren akk. Yenna-k: وكنا نسمع لتكبيرة عمر بن الخطاب ونحن في السوق. Llan di ssuq, ad slen ma ttkebbiren akk ɣef tikkelt, yenna-k تهتز حتى المساجد، حتى الجامع يهتز، yeɛni ṣṣut-nni n Allahu Akbar. Idan leǧwameɛ-nneɣ irkelli deg umezruy, di tarix-nneɣ, testeɣfiren, ttdekkiren Ṛebbi ensemble. Donc, akkagi ilaq ad nkemmel. Yella di ddin annect-agi, ulac ayen yeffɣen ɣef ddin i temsalt-agi. Sslam, tura nesɛa sslam i tẓallit, yenna-d belli iwalef, yeɛni yettsellim limam ɣef lǧiha tayeffust, tumma ad yuɣal lǧiha tazelmaḍt. Tura iwala belli isellem kan lǧiha tayeffust. Tamezwarut ilaq ad nẓer rrukn n tẓallit. Rrukn n tẓallit d awal, mačči ma idewwer akka aqerruy-is. Non, d awal. Ma d-yini: "Assalamu ɛalaykum." D wa i d ṣṣeḥ. "Assalamu ɛalaykum wa raḥmatullah." Ad d-yernu sslam nniḍen d ssunna. D ssunna. Yeɛni, bɣiɣ ad d-iniɣ, ma yella yiwen yenna-tt-id d ssunna, ma yeǧǧa-tt, ulac fell-as, yeɛni. Yenna-k nekkini azekka ad tt-id-rnu, ad tt-id-yernu. Maɛlic, ad tt-id-yernu. Yenna-k ad yetbeɛ limam, walakin limam atan xlaṣ, yekfa. Une fois yenna-d: "Assalamu ɛalaykum", je suis plus avec l'imam. Ṣafi, ccix, ṣafi, aḍewwer n uqerruy akkagi. Yella aḍewwer uqerru, ad tḍewreḍ ɣef lǧiha tayeffust. Llan kra d-yennan ad txemmem i tlemmast akkagi, yella ɣef lǧiha tazelmaḍt. Yeɛni, dagi d lara, d rrayat i yellan i temsalt-agi. Ɣef ayɣer? Axaṭer d ssunan. Ma nekcem ar ssunan, ad tafeḍ yella anda Nnbi ixdem-itt, rubbama yiwen ubrid, ur tt-ixdim ara wayeḍ. Yezmer yiwen uṣaḥabi iwala abrid amezwaru, mi d-isellem yiwen ubrid, yenna-d: "Walaɣ yiwen ubrid." Iwala yiwen uṣaḥabi, balak yiwen nniḍen, iwala mi isellem sin iberdan, ad d-yini: "Walaɣ-t isellem ɣef uyeffus, ɣef uzelmaḍ." Akkagi i yettili lxilaf-agi, maɛlic, bɣa ma d-nini belli ad d-yini yiwen lferḍ acu-t. "Assalamu ɛalaykum" i d lferḍ. Ce n'est même pas d aḍewwer, d awal i d ṣṣeḥ. Une fois limam yenna-d: "Assalamu ɛalaykum", on n'est plus relié akked limam. Ṣafi, ma yella ikemmel-d weḥd-s, ad ikemmel ɣef yiman-is. Ulac fell-as, yeɛni, annect-a. D ssunna. Akka dɣa siwel nniḍen Dehbiya, tenna-yak Remḍan tesɛa ddin nettat, tenna-k Cewwal tuẓam daɣen, tenna-k zwareɣ i Cewwal, ǧǧiɣ widak-nni-inu. Tura llan wid i s-iqqaren ilaq ad tezwireḍ i widak-nni, i ddin-nni tesɛiḍ, après ad tuẓumeḍ Cewwal, tenna-k acu d ṛṛay-ik da? Wagi d ṛṛay nniḍen daɣen i d-iqqaren belli ilaq ad tezwireḍ wagi, tumma ɣef lḥadit, yeɛni, win yeṭṭfen mliḥ i lḥadit: "من صام رمضان ثم أتبعه", qqaren-d ilaq ad t-itbeɛ direct. Itbeɛ. 6 من أيام. Wagi d ṛṛay, walakin yella ṛṛay i d-iqqaren, non, c'est pas ce, mačči wagi i bɣa ad d-yini Ṛṛasul, bɣa ad d-yini Ṛṛasul belli win yuẓamen Remḍan yerna 6 yyam. Après neɣ avant, lmuhim di ccher n Cewwal yerna 6 yyam. Donc, même tkupaḍ neɣ ddayen ṭṭlaba uqbel, neɣ terriḍ-tt après, nnan-d lmuhim tuẓameḍ Remḍan, terniḍ 6 yyam, akkagi ṭul ḥyatik, كمن صام الدهر كله. Ṛebbi ad ten-iqbel, ncallah. Wagi d ṛṛay iṣeḥḥan, d ṛṛay i d-iqqaren belli win ay idawmen ɣef Remḍan akked 6 yyam n Cewwal, ṭul ḥyat-is, ncallah, amzun ittuẓam yal aseggas. Yakk ussan n useggas ittuẓam-iten, mbeɛd terra ṭṭlaba-ines meqbula, ncallah. Meqbul. Gma-tneɣ Ɛli da nǧaweb fell-as, ɣef idrimen, ɣef ṛṛwaḥ lḥiǧ. Yella yiwen useqsi kan berra usawaḍ, tenna-yak nekkini sɛan akka lǧanaza, yemmut tefka yelli-s. Après, yemmut, 15 n yum kan, yemmut ɛemmi-s. Tenna-yak tura, widak-nni i tt-yewwin, bɣan ad tt-awin ssmana-agi, est-ce que yeǧuz neɣ? Tura, nekkni neẓra belli zzwaǧ, i melmi yezweǧ yiwen yeǧuz, min naḥya ccerɛiyya. Ccreɛ Rebbi subḥanu, yeǧuz ad tzewǧeḍ, ulac ass anda ḥaram, ulac. Ur yerra ara Rebbi, axaṭer wagi d leḥlal, u leḥlal agi ur s-yerra Rebbi ala kra n lumuṛ, ama ad d-nini lǧumuɛa, parce que d lɛibada, lḥeǧ matalan, ur tezmireḍ ad tzewǧeḍ kečč aql-ik di lḥeǧ. D timsal i d-ikeččmen akkagi, tili-t, ama ma tili lmuṣiba akkagi, balak ulawen ur heggan ara i tmeɣra, yiwen mazal yeḥzen, d leḥzen i d lproblème, d ugur. N ṣṣeḥ, ma yili leḥzen d ugur, muṣiba-agi, illa anda ilaq ad terǧuḍ 3 eyyam, illa anda 40 yum, illa akka, wagi ilaq d amsefham akked les deux familles, ad walin ma yella qeblent les deux familles, i snat twaculin, ad xedmen, ma walan belli ad ttwexxren cwiya, ufan-d une solution, ufan-d anda, ufan-d, ilaq ad yili d lɛaiq i zzwaǧ, ur ilaq ara. Ilaq ad msefhamen, c'est une question d'entente. Xaṭer nekkni zzwaǧ, akka d ddin, yuɣal ar twacult. Twacult ay yuɣal. Amek msefhamen akken. Xaṭer d leḥlal i sin. Ama xedment, ama wexxrent. Ḥlal, ulac fell-as. Dɣa ttuɣ-ak deg wawal, asteqsi n Dehbiya, tenna-yak, sɛiɣ gma, yeǧǧa-yas, yejmeɛ ɣas idrimen-is, asmi yella di tudert, tenna-yak tura mi yewweḍ leɛfu Rebbi, netta ur yezwiǧ ara, tura idrimen-nni amek ara as-xedmeɣ? Idrimen-nni d trika, ad yuɣal d trika, wagi puisque d gma-s, mačči d argaz-is, d gma-s, d trika, tejmeɛ-iten n ṣṣeḥ i wakken ur ttruḥun ara rubbama anda ur ilaq ara, neɣ d tebdir, neɣ kada, nettat i iwalan ɣef wacu, ad uɣalen, mačči d lḥaǧa i s-yefka i nettat, u yezmer ad yili d une donation, mačči d lhadiya. Lhadiya ilaq ad yili yeẓra, ilaq ad yili s nniya-ines, d ayla-s. Madam nettat tejmeɛ-iten, ad uɣalen widak akk i yesɛan, yeɛni, ttalasen, ama d gma-s, ama d yemma-s, ama d baba-s, ama, puisque ur yezwiǧ ara, ulac dderya, ulac tameṭṭut, ṣafi d atmaten, tisetmatin d lwaldin. D wigad ay werten idrimen-agi. Akka, tanemmirt-ik, Ccix Burbiya. Yugar-aɣ-d kra n lweqt, ad neṭṭef sin isawalen ar sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ulac 26 12 90 41, neɣ 44, yella usiwel Anis, ulac asiwel. Maɛlic a Ccix, ad nkemmel kan i kra kan n nnaṣayeḥ, ad d-nettmeslay ass-agi ɣef lḥiǧ, kra n nnaṣayeḥ nniḍen, yezmer ad asen-tefkeḍ i lḥeǧǧaǧ-nneɣ s umata iruḥen, ahat, tikkelt, tarbaɛt tamenzut tettruḥ ssmana d-iteddun, di lehna. D ṣṣeḥ, llant kra n temsal, yelha yiwet ad tissin tani acu yeǧuz ad ten-yexdem lḥaǧ. Amek i d-nenna lḥaǧa yeǧuzen? Ala lḥaǧa yeǧuzen. Ad ibeddel matalan llebsa, maɛlic. Yella Linda aseqsi, ma yella ad nezwir s-is, balak ɣef lḥaǧ. Usiwel? Maɛlic. Nesrin? Allô? Oui, oui. Suref-iyi kan a Ccix. Nesrin, aseqsi-inem a weltma, ɛeslama-inem. Ur m-d-nsell ara mliḥ a weltma. Anɛam. Anɛam, anɛam, wacu uɣilif? Ur m-d-nsell ara, ur yeqɛid ara usiwel-inem a weltma, i leɛnaya-m ɛawed-aɣ-d asiwel, axaṭer ur nezmir akka ad am-d-nsell. Akka, tanemmirt-inem a weltma. Tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ, ur fhimeɣ ara asteqsi-ines, ur igerrez ara aṭas, ur igerrez ara aṭas usiwel. Dɣa nkemmel kan a Ccix, Ɣef acu yeǧuzen i d-nenna lḥaǧ ad t-ixdem, yeǧuz idan ad yessired matalan llebsa-ines, walakin ur t-yessirid ara amek i qqaren, s lḥaǧa yesɛan rriḥa. Ma yella s waman kan afḍal, ma yella s lḥaǧa nniḍen ur yesɛan ara rriḥa surtout, yezmer, Ɛelǧiya? Nesɛa asiwel nniḍen a Ccix. Asmi yemmut, kan yemma ad teg meḥyaf gar-aneɣ. Ɛelǧiya. Watmaten-iw irkul. Ɛelǧiya? Acu ara ay d-arem asteqsi, amek, Acu asteqsi? Ɛelǧiya, asteqsi-inem, asteqsi-inem. Asteqsi, ɛawed-d, ma ulac uɣilif, ad s-nsel. Ak-qqareɣ, yella baba, asmi yella di ddunit, yetteg ala meḥyaf. Aha, ixeddem ala meḥyaf, aha. Asmi yemmut, teggra-d yemma ad txeddem meḥyaf gar-aneɣ irkelli. Yemma meḥyaf. Nekkini as-qqaren terbeḥ. As-qqaren tesɛa. Tanemmirt a weltma, tanemmirt. Yesselmek. Ṣaḥit. Dɣa d aseqsi aneggaru, tigi ad d-nerr a Ccix. Tanemmirt-nwen. Ma ad nkemmel kra n lumuṛ. Meḥyaf-agi atan, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iban, asmi yiwen n uṣaḥabi iruḥ, yenna-yas, atan, yeɛni, lab i yefkan i yiwet, tayemmat truḥ ar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Dɣa tecka, isawel-as-d i urgaz-is. Yenna-yas n ṣṣeḥ, yenna-yas, ah, yenna-yas, اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. Xedmem lɛadl gar dderya-nwen. Ma tefkeḍ taɣawsa i wa, ma tefkeḍ azar, ma tefkeḍ akadut, ma tefkeḍ, efk-as i tagi, efk-as i wagi, ulac lferq. Ula ama d arrac, ama d tullac, ulac lferq gar-asen. D arraw-ik irkelli, ur ilaq ad tferqeḍ gar-asen. Daɣen ula d tarwa-nni ilaq ad xedmen lxir i lwaldin. N ṣṣeḥ, n ṣṣeḥ, tura tarwa, atan iban, i wakken daymen neqqar-d daymen icudd. Ma txedmeḍ lxir i lwaldin, ad d-iffeɣ ɣef dderya-inek. Et ainsi de suite. Pourquoi ? Parce que Ṛebbi subḥanahu akka i yettǧazi lɛebd, lɛebd ibedden ɣef baba-s, ɣef yemma-s, kada, ula d dderya ad bedden azekka, ama lmeḥyaf-agi yettawi-d aṭas, yeɛni, yettawi-d aṭas n uguren di ddunit, di twacult, di tmetti en général. Ula qqar, yeɛni, ḥram, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama d ababat, ama d tayemmat, ula qqar ad xedmen meḥyaf gar dderya. Ad nkemmel a Linda cwiya ɣef nnaṣa'iḥ-agi. Tamezwarut, ayen i yeǧuzen ad t-yexdem. Yeǧuz tani yiwen ad icucef, ad ikkes, ad icucef. Yezmer ad yili nnaǧasa deg ufus-is, deg uḍar-is. Ad s-yini ilaq ad xedmeɣ walu, la. Wagi, maɛlic, yezmer merra, merra ma yella d iṭij mliḥ, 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 ad yawi parapluie. Parapluie, tettwaliḍ nekkni dinna si parapluien, ǧewzen axaṭer d iṭij mliḥ, mliḥ, yezmer ad yehlek amdan. Bac ur ttarra ara ḥaǧa direct, axaṭer aqerru ilaq ad iban. Wagi xaṭer baɛd liḥram i yelsa kan llebsa-nni, ilaq ad iɣum aqerruy-is. Lameɛna amek ɣef yiṭij ad yawi parapluie. Donc, yelha yiwen ad yawi, ad yesteɛmel, ẓriɣ belli nekkni ur ilaq ara ad ikkes icaren, ur ilaq ara, mi ma yella ḥaǧa yerreẓ-d akkagi weḥd-s, ikkes-d, maɛlic. Xaṭer timsal-agi irkelli, yezmer amdan ad iseqsay fell-asent, u balak ad d-nuɣal di tedwilt ad d-ileḥḥun, ncallah. Akka, tanemmirt-ik a Ccix Burbiya, tanemmirt tameqqrant i wid i d-isawlen, i wid ur iɛerḍen ad d-siwlen ur ṭṭifen ara, ulac uɣilif, ad ilint tedwilin nniḍen. Ad wen-ǧǧeɣ lxir d lehna, ad d-nemlil yid-wen azekka di lehna ma yebɣa Rebbi.